Biyag di tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Chena Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Happy birthday, Leo. Thank you Catherine. Tiket ko, duwa talaga mang celebrar iti kasangay ko. Tapno mabukudan tatika ni tuta. Ang imsak ba na? Yukor ko pa yung umunakan ka na ito'y sagot ko akwintas Ha? Ha? Ala, sagutan nak iti kwentas? Ala, baliktad mat, Leo. Syakit di ko matimang sagot kan ka, Tas ikakit nga rod niya ang kasangay. Sagay sa ta, Catherine. Ha? Pasensya kan, Leo, Awan mat nga min trabaho. Uray kasano kumati ayat ko amang sagot kan ka. Awan pangalaak. Di mon problemahan day ta. Diyak kalikaguman ti regalong agtaod kan ka. Tinapatag ka niya. Kaya ti presensya kan ayat mo. I love you, Catherine. I love you too, Leo. Aday ta. Nayokor kong ti kwintas iti tanggad mo. Ita, siyak mat timang yokor iti kwentas mo, Leo. Sige. Kuma. Agnanayan dahil kinalailo tayo titong kalmay sa Catherine. Maipasigurado kan ka, dayta. Basta di ka agbaliw kanya. Ikarik. Sika lang ti umuna. Ken mauding ayat ko. Ay ayatan ka, Catherine. No kasta, nagbiyahe manan ni Leo, anak ko. Una nang, nagluwasan itay parbangon. Talaga nagagamo day dyan nobyo man niya. Kaya't ko aparakin ka. Agyaman ak numagustuhan nyo ni Leo para kanya, nanang. Anyat kayan ti trabaho na dyan syudad. Agtrabaho iti cellphone repair shop, nanang. Dakkel ka no a shop day iti may sa amol. Anyat tulagan nyo ngay. Awan ka di pa'y plano yung agsimpa. Awan pa'y mat ibagbaga na may papan iti day ta, nanang. Mabainak mat nga agdamag. Isa nga urayik latan no kaano ti panangibaga na iti panagsimpamin, nanang. Boys, awanak itong bigat na kayo pala ti makamu dito shop. Agsubliak matlang, iti kanikadwa nga aldaw. Leo, umay ka man. Apa ka di, sir? Sika ti pusga nga agbantay dito shop kapayatan ti kawan ko, Win, sir? Agdalag kakunay kan ka. Amo ko ti kababalin kan ugalim. Iswa sika ti pangital kang iti shop. Sige, sir. Di kag nanag. Jack bye-bye anti-shop. Sa bagay, mabitak mo laki diti papanak. Agsubliak to adagos. Ay, masitla pa nagano sen. Makaurno nga kung iti pagkasarami ka ni Catherine. Sorpresa akto ni Catherine. Jack pala ibagbaga ti may papaniti kalay sa ita. Sorpresa akto no biyak. Ay, sa magmamanulangan na bulan, makaurno nga ko na. Ni Boss Peter. Hello, boss. Hello, Leo. Kumusta dita? Okay, mate. Adulat tati tao. Agananos ka? Tayo ti pa nagsubli. Adatip mo kanya. Ay, sana yun, sir. Saan man? Basta dantuited ko atip mo. Okay, sige tag rubuatak matan. Ang biyahe ako nga gawin, Leo. Bye. Ay, bye, sir. Ay, awanan di makunang itibos ko. Talaga na singpait. Ken saan ana imot? Oh, basit laban nagdayta. Awatan. Sana, sir. Intritdak lang arudan. Ikandak pa ti kwarta. Alakit din. Kasla di ka nairuam kanya. Awatan mo tayo dulin mo. Sige, uminom ta. Ibusen ta, to'y ginatang ko asyat ta. Sir? Kastoy latan, ti aramid ta. Numalpas ti trabaho. Siyat ti pagliwliwaan. Tagpadatamat nga wan asawa na. Win nga rod, sir. Ang mabay. Talagang awan plano yung mga asawa manan? Doon atawin tinapalabas, manipod na tayo day di mam nga asawa yaw. Ay, awan siguro, Leo.
Awanan iti panunot ko na ita. Kaya may sa lakaya kon. At napay lang at gusto mo't ka na tao ya. Saan kayo matalakay pa, sir? Ubing kayo pa iti tawon nyo 60. Kas kay lagtaw-tawan iti 40. Nataer kayo ngamin, sir. Iswa saan amadlaw a 60 yon. Dinakman pa sa blugan. Ang mga nun na yun naktitip mo, Leo. Asan man, sir? Agpaiso ti bagbagak. Malalawanan. Sir, mabit lang ha. Ada umawawag iti cellphone ko. Sige, sumbata madagos. Ang mga na importante na ita. Agpakada ko ma, sir. Uray, dual daw. Oo, apay, Leo. Imawag ti kasinsin ko. Ninanang ko. Naatake ka no iti high blood na. Kut aday di hospital. Anya? Ay, sige, tayo tulod kan. Ha? Wan, kaduan kan. Nabayagan na kayat ko ti agpasyar iti lugar yo. Ano matintan ti lugan ko? Mapanta iti lugar yo. Pasensya kayon, sir. Nadisturbo kayon ka po kanya. Di kay matanagan manang talaga kayat ko tagpasyal diti lugar yo. Nga oray di pay laeng. Pag-ayat ko nga di agbiyahe, amo nila yo da ita. Pasensyaan yun to'y balay, may, sir. Napobre kami lang amin. Sana da ita ti panunuton nyo manang. Tikit di pa naging bagyo. Mabalin tayong tagbiyahin tong bigat, sir. Tadamot tagiti kasinsin ko ang mga sikaso kaninanang. Di ka kadyagana at nagbiyahe. At aklang arodon dito yung boss mo. Agtalinaid ta dito iti ure makalawas layo. Tapno masikasong ti inam. Ha? Wan. Sana bale, tayo nawagak ni Hildo dyan siya. Isupay lati makam mo. Padamot lang kami na mapagtalkanday jay. Kaningan to pa'y sarong karantinubya ma. Tapno awan ibagbagan na. Sige ka, ang mga nagpasog nun. Sige nga, sir. No kayat mo kuyugan ka mang sarong karantinubya. Tapno makitak man mo ti bagbagam anobyam. Win, sir. Mapan tayo. Catherine, iso ti bagbagakan ka anasing patabos ko ni Sir Peter. Sir Peter, iso ti nobyak. Hello, nice meeting you, Catherine. Kastamit ka da kayo, sir. Napintas gayan tinobya ni Leo. Sige. Agsarita kayo pa itarumwara ko. Inakagpaangin di jerwara. Kasla nasingpot ti boss mo, Alayo. Nasing mata talaga. Ngamin, kinuyog na pa nagawid dito lugar tayo. Inaramet may tilugan na. Unyarod, man ti boss akas kan kwa na. Uwa na. Kan nangtad pa'y kit di ti kwarta. Ngayon gatang miti agas ni nanang. Kasta ka di. Nasingpot nga rod at talaga. Iso ang nag-asatak unay. Tanatumpong aktibos ang nasingpat. Leo, kano ka man nga gawin di dyan lugar yo? Jack pala gawid ka dagiti, sir. Anong tilangan ko di na panabulan? Awan problema iti dayta. Okay lang kanyak. Ha? Agawit ka kindi. Yung kasarong karan ni nanang mo. Abang ano awanan ka sa pulan na ijibalayo. Ikatanga iti masapsapul na. Mabit lang ha. Antoy. Igatang mo iti kasapulan ti inam. Ala, saan sir? Ada pa'y kwarta. Alakit din. Awate mo. Masyanak iti inam. Iso atulong ko na itan kun kuana. Naimbang man ta nag-awid ka man anak ko. Katkaduang pa'y tibos mo. Wala nang, taumay da kay sarong karan. Aywan, napanan ni Sir Peter anak ko. Diyan ka mo ah. Kunak nung nagpakada-kada kayo? Saan mo? Pinagandar na tilugan na. Idikuan, nasibot mo tan. Ang mga nandala na panananang. Kasano nga rudan ti trabaho. At dapay nga rud masweldom no kanayon tilangan mo. Kumpleto mo't latatit itad ni Sir Asweldok, nanang. Mas daawak at talaga ijay bus mo. Anya launay nga tati magusgustuan na dito'y lugar tayo. Apay akay kayat na ti agtali na dito'y. May salati amok, nanang. Presko, tiklima tayo. Dahito'y
Uy, sir, uminom kayo iti danom tinyog. Nasamit na itataka purpuros launay. Agyaman nak manang, nakasingsingpet kayo kanyak. Wanata nakasingsingpot ka mga min kada kami, sir. Napanan ni Catherine manang. Awan met. Ay, aday di silid na. Nagpulos biit, tadi na ngamin napakadaan tiyo umay mo. Urayong biitan, Sir Peter. O anya, inaklon mo ni Peter, Catherine. Ay, saan pa'y nanang? Anya pa'y lat ururayam ngay. Aklo na mo na tamang ano sumapul iti sa baling arman na. Kasano ni Leo, nanang? Bye-bye amon ni Leo. Awan na pinta sa masakbayam kang kwana. Tapada tayo mga marigriga dayjay. Sa bagay, kaya't ko agumin awat ibiyag ko, nanang. Ay kawan na. Isuan ni Sir Peter ti pakyasawaam. Saan mo tamadlaw alakay? Jay latawan kan busis na tilakay. Ngam tirupa na ubing pay. Kaslay na una lang iti sa nga pulo at awan ngam sika. Panunutom ti masakbayam ka ti Rena. Sinaam to ni Leo. Tapno sana mang namnamakan ka. Wan, nanang. Nay, padaklan yung tibalayo Catherine. Ha? Wan, Leo. Catherine! Ingkay saganan ti merienda dagiti trabahador. Wan, nanang. Ay, Leo, agawin ka pilaan. Pasensya kanta nerong timing ka masumarungkar. Makumikom kami ngamin diti balay. Sige na. Mapanak nga rodan. Itay kumapay ah. Sige nga rodan na. Sige. Payakas jay. Kalati pa nagbaling ti trato ti ina ni Catherine kanyak. Nagubsang muti na makisarsarita kanyak. Adda nga tadina ng gustuhan. Anya ti basol ko kunkwana. Hello, Catherine. Hello? Busy ka di? Itay pa ngamin nga awagan ka. Ngam di mo sungsong batan ti awag ko. Ay, sorry. Jack na ti cellphone ko. Madlaw ko kun ka. No jak ag-text, di ka pa nag-text kanya. Sana kas idi nga inaldaw o makaawatak iti text mo. Ay, sige. Tagda pa aramida. Baliwam to lang ang ti umawag. Bye. Apay kas jay. Madlawan nagbaliwan ni Catherine. Sana mabalin ti kastoy. Agawid takasaritak tinobyak. Kat no kasano, ijaya kung ti pa nagkasarmi. Kaduan kan, Leo. Uray sanan, sir. Mabitak lang. Agsubliak matlano bigat. Basta kuyugan kan. Ala, mapanta. Usaran tatilugan ko. Ha? Nasaya ate may kalayo. Isublikan ka daytoy. Apay ngayon sublim ti kwintas nga intad ko. Basta isublikon. Catherine, ada ka di basol ko wano nagkurangakan ka? Ibagam. Sorry, manyaman ti basol ko. Basta isublikon daytoy. Katlipati mo ti amin may papan kadata, Leo. Anya? Catherine, di mo kumamot sa unti kasta. Agbreak tan, Leo. Sana, diyak umanugot. Ay-ayatan ka. Diyak kabala na mapukaw ka kanya ka. Di mo man idaldal ti bagi may tanak ko no di na kan kayat. Andan sa baling ay ayatan na. Kat iso ti kayat ko pakyasawaan na. Pinayabandak ka nun, sir. Apay ka di. Pasensya ka na. Ang naskan nga agbawasak iti trabahador ko. Ha? Kat may saka kadagiti ikatag iti siyap. Talo kayo maikat. Apay, sir. Ada ka di basol ko. Apay nga ikatandak matan. Awan, di basol mo. Agkisayak lang. Tanay, medyo kumapkapsot ti kita ti siyap. Ha? Nay, adumot latati customer ti shop, sir. Nanayunan pekit di, ah? Di nak isuro, Leo. Ha? Noan niya ti pangadang ko. Isu ti masurot. Bawatam. Kasano nga rudanan ako? Awan ng trabaho. Uwan nga rod. Ang sumapulak iti pagtrabaho dito lugar tayo, nanang. Alakatunan anya nga rood. Ngam panagkunak. Adda na dagsen arason.
No apay nga inikat na katibos mo. Awan mat amo ka basol ko. Una yan, tanaira na pa'y mat asin inaanak ni Catherine. Kalpasan na, kasya tinaramid tibos ko kanyak. Ay gayam. Adag warwaras adamag dito ilugar tayo, anak ko. Anya damag, nanang. May panggap itinubiyam kini Sir Peter abos mo. Anya na ita? Adda kanumat gayam relasyon da, anak ko. Anya? Pakawanan na Cleo. Agam sapay kumatasan mo panunutan nga inagaw ko ni Catherine kan ka. Sir Peter, apay ana aramid yote kastoy kanyak. Ulit na Cleo. Saan ko nga inagaw ni Catherine kan ka? Diyaking gagarati amin. Ngamin agpada kami itirik na. Juan Leo. Sorry. Ngam nagbaw intirik na kini Sir Peter. Isugayam tay ayatak. Apay ana aramid yote kastoy kanyak. Ladingit na Cleo. Agininayat kami ka ni Catherine. Kaya nagkasar kami iti mabit. Ken adan na pasamak itinagbayatan mi. Diyos ko, awanan ti sabali a pagkamangak, no di sikalang. Sikalangan ti amo ka pangitalkak, kadag ito'y paglablabasa kita. Ikanak ko maitikir ti pakinakam, Diyos ko. Sabay ko tamalasatak tag ito'y apanlubok itibiyag ko. Nanang! Ay, apay anak ka. Anyat pakaragsa ka masimbang po'y tanak ka. Nanang! Nangabakak iti raffle draw. Anya, ay anyat inabak mo ngay. Naalak ti grand prize at 2 million pesos, Nanang. Anya, Adan pag negosyo tayo. narabyan ka manin asimang patpita. Awan bibiyang mo. Balay ko na ito'y. Maramid ko amin na kay kayat ko. Aramid na kay kayat ko. Awan karbagam ang mga tipa kanyak iti kayat kong aramidan. Anya, asawa nak Peter. Awan! Tasyak timang pakpakan kan ka. Apay akasta kamatan. Nagbalbaliw kan kanyak Peter. Agdrama ka manan. Ala, aginanakon. Ditakan. Apay nagbalbaliw matan anamin pinsan ni Peter kanyak. Basol kumatlang ti kastoy anak panagak. Insugat ko ti pudpud nung ay ayatak ni Peter. Gaputa kayat ko ti rumang ay. Ngaman niya. Kastoy matlagayom ti pagpanagan. Sa anak anaragsak iti danda ni Peter. Basol kumatlang no apay kastoy tinagbanagan. Basol ko. Saan amagatang ti kwarta ti talinaay ti panunot. Di kapasisirap iti pirak tapno awanto ti pagsangitam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao.
Naimbag man, tanakimisa kayo manen nga ag-asawa, kabsat Roy, kabsat Jemina. Uwan nga rod, Madam Alma. Kaslanda ngamin kurang kada kami no aglangan kami ang makimisa. Kumusta nga madam? Ay kat nasaya at lata, kasin apo Diyos, adulata dagiti bendisyon asumangsangbay iti biyag ko. Ngam ay na, didak man awagan iti madam, ta sa anak mat nga to a tao, nanumuak laeng. Nanumo kami madam. Ta nakurape kami laeng. Da kayo at talaga. Almalatan. Ay, hintayo pa'y agmerienda. Ilibre kayo. Ala, kababain madam. Anya akababain. Umay kayo kit din. Pag-istoryaan. O sige, mangan kayo lang kakabsat. Kanan tayo amin ti in-order ko. Nakababain kindikin kan madam. Uwan nga rod Aywan, apay ang nagadayo ti umay mo pakimismisaan, madam. Kat adayo mo ti lugar yo dito eh. Wen, ta dito iti nakaidistinwak amang ikasaba iti sasa o ti Diyos. No kasta, saan ka lang makimismisa? Agas ka sa baka pa'y, madam? Wen, kapsat. Pakaragsakak ter aramitek. Tani apo Diyos ti daytayaw ko. Babaan ter aramitek. No kayat yo. Mangangay tayo iti Bible study iti balayo. No kayat yo Ay, oo na ma'am. Kaya't mi tapara iti Diyos matday ta. Wan, ma'am. Kaya't miday tasing-asing mo. Okay nga ron. Mabalin ka di, asandak nga awagan iti madam. Alma ko na yulatan. Adu nga minan dagiti agtutubo asumsumiyasi iti dalan na. Iso ano addaan na kyo, wano ka anakan nyo nga agtutubo. Ayaban nyo ita, tapno agdengag da iti sasao ti Diyos. Ado at agtutubo iti purok mi kapsa. Nasaya at nga rod. O kaano ti kayat yo pa nag-Bible study tayo iti balayo, kakabsat. Tata, adda maangay a Bible study di tabalayin ton malam. Umay kayon to Anya nga oras balasang kao. Alas 3 iti malam, tata. Mangrabi itay to ni Jebalay. Ay, sige nga raw. Ayaban yun tumot po ko yun Sige, balasang kao. Nakayulatan natin mapan lolo. Agbati akong diti balay. Ay, sana mabalin Umay katagdengag kabay. Ta saan ka makibismisa? Agbati ak nga roden lolo. Umay ka nga rod. Tada kayo kanong agtutubo ti kang runaan nga dayjay. Apay ta di ka makauawat ay aldain. Basta mapanta. Nakadlawa kong awin eh. Oh, apay Alden. Nagadutin basa itay ni Ma'am Alma iti Biblia. Ngam, di namat inyisplika ti kahit nasa wine. Wala nga ron. Diretso pa iti panagbasa na. Agtugli pa kon. Ala, urayan talatan amalpas tayo. Agdengag talatan. Day, si kaamagaya balasang kao. Awan tata, taumayak ang kasaba. Ikanyo kumaiti oras ti Diyos anamarswa. Oray sumagmamanula a minutos, tata. Umay kayo ibasaan iti Biblia. Ay, sige balasang kao. Ay, sobra ka. Sa nabalay tawan teraramidaga. Nasaya at nga rod, tata. Ada ka di dya apo ko yo? Ay na, dapat man nakibasketball na. Ay sus, daitan ti bagbagak. Naimbag ano saan nga agbisbisyo jay apo ko yo, tata. Ay na, aginom nga ron iti arak. Ken isungsong na dagiti kakasinsin na ngagsugal. Sana bale, tatumulong ak amang ikararag iti apo ko yo, tata. Tatang, ada na ibaga ni Sister Alma kada kami. Anya day ta, Winnie. Mangangay ka ni itigimong para kada kami agtutubo. Ay kat nasaya ta. Nasaya ti kasta. Taimbis nga agbulakbul kayo. Agsimba kailangan. Wan nga rod, tatang. Kan mang train ka no kadagiti nalaing agkanta. Tamang bukal kami iti choir mi. Mayat ti kasta nako. Sige. Suportara nyo.
Tanapintas ti plano na para kada kayo agtutubaw. Ay, papanam, alday na paok. Inak makimisa alulo. Nasaya at met apaok. Kahit, kumusta ti panangisuro ni Sister Alma kada kayaw? Mayat lolo, naragsak. Tapasarayag kan talat araramidan mi. Saan ka mamaburing? Sige nga Rod. Itultuloy mo dahi tapaw. Sister Alma, agyaman ak unay ken ka. Ay gapuken ka nagbalbaliw japo ka. Ay na instrumento aklang ti Diyos, tata. Siya ti binaon ti na marswa amang ibunan nag iti sasauna. Ay, naimbagman ta dinteng ka diti lugar may. Matulungam dagiti agtutubo. Iti kasta nga raramidem, Sister Alma. Wan, tata, tasayang dagiti talento da. Ado ti talento dagiti agtutubo ditoy. May mayat matlaang no usaran da dagiti talento da para iti pakaiday-dayawan ti apo. Wen nga Rod, ket pagyamanan mi unay dayta. Dumgag kayo, taada good news ko kada kayo. Gapo ta nasisingpat, kan natutulnog kayo nga ubing, agtor tayo. Siyak ti sagot iti gastusan nyo nga agtor. Sa di ti pagturan tayo, ma'am. Sursuran tayo ti intero a Luzon. Yes. Premyo yu kanyak dayta. Gapo iti kinatulnog yu ubing. Awan na yaman na. Ni Apo Diyos ti mapadayawan. Wanya, nairubot mo amin ng abalunam nga aktor, anak. Wala nang. Adoy tinayin ti kwarta, manak. Saanin tatang? Inikan na ko ni nanang. Kani kano Sister Alma ti makaamu kada kami. Isu ti makaamu iti amin amagastos. Alam latan, tapno danayon ti pakit manim. Ay, agyaman nak nga ron tatang. Ala, sumrag kayon. Anya nga'y karamidan tayo dito ay, Ma'am Alma. Aking balay dito ay. Kaslahan tad house mat dahi ti abalay. Ala, sumrag kayon. Saan kayon asumanao? Ala, sumrag kayon, tagina na tayo pa'y. Sa tayo ituloy ti agtor inton bigat. Aking balay dito ay, Ma'am. Balay ko. Ala, dito'y kayo laang tayo nakgumatang ititaraon tayo. Bukas ta, adan di bagbagam nga agtutubo, Alma. Wan, Gusto nga Rod. Ala, mabit lang takasarita dagiti kakadua ka. kwarta mananda ito eh. Numaitad dati kwarta. Pumanawak manan iti daytoy alukar. Taynak manan nagpirok iti agtutubo iti sabali a lugar. Madi at talaga ni, nakalak itirwar. Saan amalokatan tiri daw? Nukas na, inlak ni Ma'am Alma itirwar. Wala ni, Apay ang masapol nga ilak na itirwar. sa bali tagparparik na kanyak. Awan matatao diti abalay anang ipanan na kada tayo. Ken madlaw nga awan tiyag nanaan. Wan nga Rod, kan direhas amin ang tawa na. Ha? Ala, mangan kayon. Di mata nga kiti taraon. Mabisin kayon. Kaano tayo pumanaw dito? Hinton bigat. Aginana kayo pa'y. Sister, mabalin ka di saan edit iti pagturugan tayo ta nakabutbutan. Di mi kayo dito eh. Saan anatangkan ti ulo yo? No anya timbagak. Masapul ngagtungpal kayo. Nawatan nyo. Ha? Saan kayon ang makapanaw ditoy? Tadaw may mga nakada kayo ditoy aparokyano. Anya? Parukyano? Wan. Ha, di kayag danag. Tati mapaglakwak kada kayo. Ibingayak to dagiti pamilya yo. Anya, di mo't aktor ti gagara tayo dito ay, Madam. Hawanan ti adupay asaludsod. Basta agtulnog kayo kanyak.
No diyo kayat ti madangran. Nawatan nyo. Di mi kayat ditoy. Pumanaw kami. Sige. Padasin nyo. Tadakas ti mapasamak kada kayo. Hello, Winnie. Nanang, inlibas ko natin mawag. Delikado kami dito ay nanang. Saan kayong apod no ang mga kasaba ni Ma'am Alma? Anya nga ron ngay. Sa dino tayan yo. Tsaka muna niya lugar na ito nanang. Tulungan na kami kuma. Bugaw sa ni Manang Alma. Takayat na kami nga ilaw ko. Sige, tadamanin ni Manang Alma. Bye. Hello, anak. Ay, Diyos ko. Tarabayam ko mati, anak mi. Kastamot tindag iti kakadwana. Sino pa iti saan anang isurrender iti cellphone na? Kurang da ito'y. Si Calden. Ayan ti cellphone mo. Adda-kada kayon. Dahil ta nalabasit. Si Kawini. Ayan ti cellphone mo. Ay, kwa. Tumakder ka takap-kapan ka. Kwa. Tumakder ka kunak. Ha? Saan asyak tiluklukon nyo, ha? Ha? Makitam. At damot dito'y bulsam ti cellphone mo. Ha? Di mon maana kanyak dito'y. Agsagana kayo. Tapaumayan dagiti parokyanok amang gatang kada kayo. Pangipananda-kada kami, madam. Kanasinong dagi jay. Anya, sindikato na dyan nga Alma. Ay kunak manumangas kasaba. Naging kuko na lang, tata. Ay kahit anya ano daramidin tayaw. Ay nadya po ko. Kumusta nga tan? Amang ano patayin da. Agdadanggay tayo nga kararag, tata. Inyo man mimut din kadagiti pulis dito abanag. Ngamgiddanan tayo tinapas nagkararag. Taday tati kabilgan nga armas tayo itagundaway, tata. Alden, kasano tayo itan? Di tayo mapukawan itinamnama, Winnie. Kakadwa, agkararag tayo. Agkay-kaysa tayo nga agkararag. Kasta ti aramidan tayo. Kat kalpasan tayo ta. Ikagumaki mang kita iti mabalin tayo apagroran dito eh. Tada na saraka kabasit abarita itay. Iso ti aramatan tayo tapno makalibas tayo. Basit lang nga ano sa kakadwa. Maikatan ti do alandok ti rehas. Mabalinan, Alden. Dara sa inyo. Tawan pa'y damadam Alma. Sige, muna kayo arumal. Sumaruno aton. Daras niyo kakadwa. Atatan, Alden. Dara sa inyo. Rumor tayo. Awanan bain dagijay at tao. Nakalibas da. Ulbot ka matgayam. Ayan da ngay. Aqua, ay Diyos ke, nakalibas damutan. Agulolbot ka kada kami. Anay ko. Isublim timbayad may ka. Manangalilaw ka. Pinaglibas mo siguro ito. Saan, sir? Patyanda ko ba? Isublim timbayad mi. Miss! Pulis! The pulis, sir! Kasano na ito yan? Oh, mairaman kami kadi amatiliw! Awan basol ko. Kasyandak. Di na kibalod. Kasyandak ko ba? Ikaw ang tinaramid mo, Alma. Manangal lilaw ka matgayam. Dandanay na isagmak dagiti anak mi kapukan ka. Pakawanandak ko ba? Kasyandak. Di na kipabalod. Pakawanandak. First time mo timabalon. Wan. Nagbasol ka, wano, napabasol lang. Nagbasulak. Alaga, tanusam tagyan diti pagbaludan. Tauray siya, aminado ak mo ta nagbasolak. Ado tinagbalin na kasok. Iso masapol nga ikarok diti pagbaludan. Narigat tagyan dito eh. Kas makita mo, nagado tayo iti may sasilda. Napudot, kan limitado ti makan. Sana kasi jirwara makan mo amin ang kayat makanan. Dito'y kat limitado. Di kag sangit. Sangwam di naramid mo. Masapol ngagbalin ka na tipker. Tas ikatinang pili ti kas dyan nagtumpalan. Kasbad kanya ka.
Nung may karkararag ko, asapay ko mata makaruwarak maalangan dito. Isosi ka. Agkit daw kay ti pamakawan ti Apo. Pagbabawyam nagiti nagbasulam. Ni Apo Diyos lang ti mabali na pagkamangan tayo. Nangruna kada tayo nga dadi ti pagbaludan. Sige, maturog kan. Maturog akmatan. Rabiin. Nakaturugan nagiti kakadwata balong. Sige, pumuna ka na maturog. Tiyak pa'y makaturog. Sige, makamu ka nga ron. Di ka mo nagladladingit. Agkararag kakit eh. Diyos ko, ganyan na ito hingin nararamid ko. Pakawanan na ko, ma. Diyos ko. Magbababawi ang tinagpasunak itipada ka tao. Kastamatan kan ka, Apo. Sapay ko mata mapakawan na. Kandi na ko mabaybayan dito eh. Ikan na ko maitikiran ti pakinakam. Tapno malasatag na ito yapan no sa na ipataw kanya. Di mo aramaten tinagan ti Diyos apang luko iti padam a tao. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Kasano day to yan lakay. Panagbabayad manan iti abang. Ngamawan pa'y pagbayad tayo. Ay, dahil tangar ti pampanunutak. Nagapuak kita iti balay da pari ni store. Angam na ko nati asawa na asaan pa asimbang puwet. Iso adya pa'y naalat isweldok. Kasta ka di? Ay na, sigurado ang makapumtot man ni Manang Nancy na awan ibayad tayo. Kasaritan pa lang ni manang mo, barang maawatan na. Nasaya at ano maawatan na. Among matay jayan. Awan kabsat-kabsat wano kinabsatan kan kuana no maipapan iti kwarta. Anya? Awan manan ti pagbayad yo, Lydia? Manang, Ayunay mo't daytan. Saan kayo ang nakabayad iti napalaba sa bulan? Ita, awan manan? di ka madanagan manang. Apaman ama itanda pa rin istor titangdan nila kay ko. Umay kunto ibayad asigod kan ka. Ayunay mo't daytan. Siguraduam laeng, Lydia. Tano saan? Pumanaw kayo laengan ditoy. Ado, ti mangayat nga agabang. Saan laeng ada kayo? Lukas tan tumot laeng nga marigatan kayo amang ted iti abang yo. Ijay kayo laeng nga nabodega nga agyan. Ijay asidag, ti pigeri. Anya? Ultimo danom ken silaw yo. Siyak ti mang bakbak up. Ala, urayak ti abang yo aging gainton Sabado. Ngam no awan. Umakar kayo laengan, ijay baba. Nanang, apay anak sangit kayo itay. Ada ka di parikutyo. Awan anak ko. Ala, ingka maturo ka nuan. Amangan mo't no kinabil na kayo ni tatang. Isungag sangit kayo. Ay na, saan anak ko? Saan ang maaramid ni tatang mo day ta kanyak? Adala pang panunutak. Ala, ingka maturo ka nuan. Iso nga imbaga kadakwada. Ano saan da pa yung makabayad aging gainton Sabado? Umakar dalaengan, ijay baba. Ijay bodega.
Tauray sa andan nga agabang. Anya, ay unay kabatan bakit? Kabsot mo ni Lydia. Ang apay adi mo man lamawatan. Ay na, amumatan Ben. Ano maipapan iti kwarta ti pagkasaritaan? Awan kapsat. Oh, Obligasyon damot na jay. Iswarong banglaang nga isa pulan da. naku naman nakisarita da kan ka. Ngawan pa'y pagbayad na. Unay ka na ya. Ay saan? Marwam da unay, nukastan akanayon. Agtrab-trabaho damat kinilakay na. Hanggang no apay nga awan mo't kwartada ang mabatbati. Sabado itan, ngamawan pa'y mo't ni pare Nestor. At dagayam na tayo kabagyan na, ija ilida. Isungaging ga itakit awampay. Ay, kasta ka di. Sapay Sabado ti imbaga ni Manang Nancy a panagbayad tayo iti abang. Itan mo pa ilatay sa ngaribo bakit? Inutang ko ni Manang Lisa day tay. Pangabas tutay ko ma. Ala, i-advance mo. Sigurado ang makapungtot man ng dayjay. Anyangay nga roon. Sana balay, basta sumangpot ni pare Nestor. Bayadak ti abang tayo. Anya? Imbagak matkin ka. Nga ita Sabado, naska na bayadan nyo amin ana urnong nga abang nyo. San ka di? Manang Nancy, yurayo kumabasit. Sana bale, bayadan mi mutlaang. Ay, nauma akon. Kanayon mutlata nakasta ti bagbagayo. Kasi tinakunak. Adaw ti mayat nga agabang dito'y balay. Manang, Ala, no kastamot lang. Umakar kayo lang nga na bodega. Irugi yun inton bigat ti mangyakar kadagiti arwatan nyo. Manang, Awanan ti ado nga sao. Nasa isaya ati jay, tauray libre ti pagnaidan nyo. Silaw lang ang akin danom ti bayadan nyo. Apagiso, ada na kasarita kasumukat ijay silid apanawan nyo. Ay na, kasta ka day, Lydia. Ayun ay mutin na jay akapsat mo. Awan na talaga ti konsensya na. uwan nga rod nana. Ang anya nga rod ngay. Daka na talaga tinagbaliwan na, manipudrimang ay, ti panagbiag na. Uwan nga rod nana. Saan mo tasigod akas dyan ni Manang ko? Anyan, binaliwan ti kwarta, ti ugali na. Halakit din. Isimpatan dagiti arwatan niya. Tatulungan ka amang ibunag ijay baba. Kasi ka ba? Sa payawan nila kay mo. Ay, uwan nga rod Ay na, agyaman ako unay kada kayo, nana. Nalaala, awan anyaman na nakaw. Tatang, mabayag tayo kadi nga ang naan ditoy. Ha? Ngamin, nagbangsit mo tirugit ti baboy. Asidag tayo matitipikiri. Di ka madanagan anak ko. Dadan to nawad-wad akwarta tayo. Mangsapulak iti napimpinta sa bagyanan tayo. Tapno makapanaw tayo to ditoy. Uwan tatang, diyak ngamin makaanos ditoy. Anong santay pa lang anak? Saan ngagbayag? Umakar tayo. Talagang awa ng tinabat-bati akong sinsyam, Nancy. Di ka kadimasyan iti kabsat mo kan iti pamilya na? Talaga gayam apinapanaw mo ida iti second floor. Ay na! No day talamanan ti pagsinong batan ta, nasaysaya at laangan no panawan nak ditoy. Umuna ka na maturog, no day tati kayat mo. Anyat klase a panunot ti addakan ka. Ipagapumet kuman at adda anak da. Imbag kumano saan met nga asidag iti pigire. Kaasida mangang angot kadagiti rugit ti baboy. Oho! No good payer da kuma. Sana napasamak kadakwada ti kasjay. Ang pasig damot akari. Tunggal mapanak agsingir agkarida. Ngam awan mo't matungtungpal. Kat maawatam kuma ah. Saan met nga inaldaw nga datrabaho ni Samuel. Isuda pa'y kit din ti sakit mo. Apay, napatpatag da kadiken ka. Ngam siyak nga asawam. Lydia, awan ka di panggap mau amanggay. Ay, oray kayat ko timanggad, nana. Ngam, awan mo't nga rod mangitulod kan mangsukon kan ni Rika iji pagadalan da. Anya, ay no day tala ti parikot mo, anak ko. Mabalin ko mo't adakasen ti anak mo dito iti agsapa. Tutal, agitultuludak may iti inaldaw iti apu ka o dagasektun ah. Sigurado kayo, nana? Kawain, awan parikot iti day tali dya.
Isuamang sapul kakit di iti panggedam. Iti kasta makaurnong kayo may. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, nana. Nakasingsingpet kayo akaaro ba? Ay na, nakaragrag sa kakunay lakay. Naawat aki dyan nagaplayak at trabaho ija ili. Kasta ka di ba kahit? Ay, nasayat ah. Wan, kat mabalin kun ti manggrugiin ton bigat. Kasta akmait. Nakaraglag sa akmait. Gaputa da impasa ni pare Binji a kontrata na abalay. Di na ngamin masakaw. Iso nga impasa na kanyak. Kasta ka di? Uwan ba kahit? Ay na, Iso amang sapulak man iti kaduag. Tapno makarugi ka men. Kumusta ti may saldaw mo ba kahit? ay na, nasaya at latamot ah. Bayat ti trabaho. Kat kumusta mo ti trabaho? Dahil nga rin ti dakil pagyamanak, tanasingpet yaking balay. Ay, kat nasaya at ano kasta? Baknang da. Ano, napakumbabada. Agasan, nonya ti kananda, isumay ti kanan eh. Kinapudno na akin, nag-advansak iti kwarta. Gabuta, kasapulak mo tapaswelduan, nagiti labors ko. Antoy, tanda mo na bati. Oh, ay tanay. Ni, kadun samot day talakay. Dakil mo ti kontrata. Kumpleto mo, dagiti masapsapol iti balay. Isa ano, awanan tinas ka nagatangan. Ibang kumlangan. Inayon mo iti savings ta. O sige, kasta taramidak. Ija, di ka kadi si Marsarungkar, ijay ayan damanang mau. Ay, saan pa'y nana? Apay ka di? Da magka impandakan ni Manong mo eben, ijay ospital, idi kalman. Ha? Kasta ya? Anyat na pasama kan ko na? Jak amaw na kong taday talaang muti nangag ko apag sarsaritaan da itay lima basa kijay store. Ay, apay nga tangay. Anyatin na pasama ka ni bayaw. Ay, mapanak tuman inton bigat. Ay, inak to sarong karan ida. Alawan, napimpintas nga agpaisaw no mapan ka, tasarong karam ida na kong. Ala, uminom kan iti danom lakay. Tanalpas ka matun, anangan. Iyag mo nga rodan pa kahit. Iyag mo ti agas ko. Naimbag nga orasyo. Manang Nancy, bayaw, kumusta? Lydia, Ay na, Imayak na nadamag ko nga ada ka no rikrik na nagyaman nakipag, ta nalagip na kasi narungkaran. Wen iso na laang, tane, agmay may saak ngay may. Saan na nakasurot ni Samuel, tama kumikom iti trabaho na. Kastaya, ay na. Agad, kumusta kan ngay bayaw? Manang, kumusta? aday ta. Ada kumarkaro mo ti sakit na. Kasta iya? Ay, naku na nga ron ti doktor. Anas kan nga agdialysis ka no. Kat, iniinutin maibibos ti urnong mi. Tiga po iti agas na. Santo pa'y dakot agdialysis. Ay na, andya ka mo. Ay, anya nga ron ngay. No iso ti pagsayaatan na kat aramidan niyo. Ay na po, kasano da ito yun ngay lakay. Danda ni maibusan, ti kwartatay, jay bangko. Kanya nga rod. Saan ako nga agpadialysis sa bakit? San nga rod ang mabalin? Naskan nga agtultuloy, day ta. Nako na mahit. Adandanin maibos ti urnong ta. Di ka matanagan. Ado ti pamuspusan no bilang laeng. Naskan nga agtultuloy ti panagdialysis mo. Damag kong ilaklako ka ang damanang mo anan si tibalay kan lutid ah. Ha? Kasta iya? Naasinot nang ibagakan ka? Ni pare ni store, tanasabat ko itay. Ay, naku na nga ni Manang Nancy na ibusan at talaga ti kwartada. Napanamin iti agas ni bayaw. Anya nga tanong data ti manggatang, nupod nung ilaklako da. Ay, kaya't mumutayan no bilang. Eh, kaya na. Siguro ki umdas mo ti urnong ta. Jay plano ta gumatang iti lote pagpatakdaran tayo iti balay. Ibayad tayo lang kadamanang mau. O di makatulong tapay. Ay, sa bagay matkit di Alang rod bakit? Inkanto man kasareta ni manang mo. Noon niya talaga ti plano da. No kaya't yung Manang, da kamin ti manggatang iti balay kan lote yo. Lydia? Kinapunno na,
Plano mi kumatimang sapol iti gatangan mi alote. Ngam, nakunayo mo't nga ilako yu ti balayo, di da kami ti manggatang. Sige. Amo ka dakil ti ornong yu iti bangko. Iso nga, amo ka kabailan yu abayadan. Saan matadakkel, manang? Basta damat, umda sa pagbayad mi siguro dayjay. Oo, sige. Ayam am tong arod ni Samuel. Tapag sasaritaan tayo ti maipapan iti dayta. Yehey! Nakaragrag sakak, nanang! Gapot ta maadaan tayong matan iti kabukbukudan tayo abalay. Wen, anak ko. Makapanaw tayo matlangan diti bodega. Wen, anak ko. Ket iti kaano man, saan tayo na basta mapapanaw ijay. Gapot bukod tayo na balay kan lote. Wen nga ron, sana kasi ti sigod. Ano kunada apumanaw tayo kat masapul apumanaw tayo. Ket kaano ti panagakardali dya dito'y bakit? Nakunanamot ngayon ton Sabado ka no. Ta irana na nga awan pa'y trabaho ni Dakay na. Ay, kan nakasaritam ka din ti kabsat ko, may papan iti panagnaid tayo pa ilakad ako ada. Wen, nakasarita ko ni Juby. Awan parikot iti dayta. Nakunanamot ang nakasarita na ti asawa na may papan itilugan ang maaramat nga agibunag kadagiti usar tayo. Nasaya at no kasta bakit? Ni, bayaw, manang Nancy, apay nga gimimpaki kayo matan. Saan da kayo matapapanawan dito eh? Adit kahit masawan, adin ko. Nagsaritaan min nga agasawa ti may papaniti dayta. Agnaad kayo iti second floor. Iti sigod nga inabangan mi. Saan kayo napumanaw? Ha? Wen nga peso, dito'y tayo amin. Agnaid kayo, ket libre. Saan kami ngagsingir? Tulong min kada kayo, mano? Ay na, Samuel, adin ko. Agyaman kami unay, iti kinaimbagyo kada kami. Iti laksid dagiti panaglablabas ko, iti kada kayo. Ha? Samuel. Aklunag, adu, dagiti nagbasula kada kayo, iti kalabas. Namimpinsa na pinagbaliw ngamin ti kwarta ti ugaling. Iswa na tagibasit kayo. Saan nyo napanunutan day dyan? Nalpasan. Tinapatag. Ket nasayatay lata. Ay, napakawanan na kumaading ko. Ikarig, sana na maulit pa'y dayjay. Ala, saanan aday ta tinapatag? Awan pagdanagan nyo. Dito'y kayo nagyan. Makita am ti kinasayat na Samuel gagasawa bakit? Unla kay, ay napagbabawyak itan dagiti inararamid ko kadakwada idi. Ay, daytan ti bagbagakan ka. Kwarta lang amin tinapatagkan ka ide. Gaputa makitam idi nga awananda. Pagsasawam latan ida ti agkakasakit. Mala, sapay kumata nakaamiris ka na namin pinsan. Itangag kasapulan tayaw. Isuda matlaan timang tultulong kada tayaw. Alawin na kayo, namiris ko saan anasaya at dayjay ngay nararamid ko. Kinapudno na. Mababainak kadakwada ita. Nangruna kan ni Samuel. Nadyangay nga rod, kalpasan. Tinapatag at nakamiris kan. Sapay lang kumata saan na maulit pa. Ditay kumaipalubos, ang madadael tinapintas alinangan titunggal maysa, gapulaan iti kwarta. Bueno, gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyon gagayam.
Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Chena Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Umayak man manang. Ay, ni, ana. Ay, sumber ka Ana, kumay ka. Agyaman nak manang. Anyat gagaram. Umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumot laang. Ay, awang kwarta kun ana. Gimatangak nga minan iti tsinso nila kay kong. Ay, kasta aya. Ang nukayat mo may, gatanga kun, tawid mo adaga kan ni nanang. Ha? Di yung mga lamas asikason day jay adagayo. Iso nga ila ko yung laangin. Ay, ikwa. Ay na, mayat kan ading ko. Mapakinabangam pa'y ti kwarta, mapaglakwam. Ay, kunami nga ron ngayon ton ada kwarta mi kat. Pabuldoser mi, tanapintas day dya amapatan manang. Ay na, kaanong tupay day ta? Nangin na ti abang ti bulldozer itan. Pangalaan nyo nga iti pagpa-bulldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko. Siyak ti manggatang. Ni, adamat gayang paggatang mo manang. Ay, kwa. Ay, umutong ka. Agdiskarte ak iti pagbayad ko, kasjay. Ay, O anya, mayat ka. Gatanga kung titawid mo adaga. ay, kwa. Pagsaritaan min tupay nga agasawa manang. Sikat ang desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan namot atawid, ti daga. Si kamot, ti akin tawid, iti dayjay, ading ko. Iso nga, ila ko mun kanya. Mabitlaing. Atay. Ala, 5,000 dayta, ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adaga, ana. Wan ko mananang. Gipit kami ngamin talaga. Pag-enroll dya po ko yun. Ay, sayang day jay ano ilakom, ana. Ay, nanang, saan na sayang? Siyak mo timang gatang. Awan mo't sabsabali, sana yan, nanang. Gan may isa. Di da mo lamas asikaso day daga. Nakasamsamakan. Di da mo masango amulaan. Di da kla matultulan. Naglawat imulmulaak iti pinya. Laya, kanda dumapay. Nalawa pa'y tayo minulaan mi iti aba. Bayadam nga rudan manang, takasapulan mi talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay silid. 3,000 pesos, manang? Wan, ading ko. Ay na, pasensya ka. Tani, awan mo't pagkas ko. Installment pa'y laang Sa nabalit binulan mo't ngagbayad Manang, No, agbayad to iti matrikula jay anak mo ay umay kalaan kanyak. Tamang tedak. Alala, awato munday ta. May mayaten ati kasta. Ngamtay pulos nga awan. Takil mo't daytan 3,000 pisos ko naman. Pangalaan pa iti kastangay. Malalalan, itulin munday ta 3,000 ading ko. sige nga rod manang. Mapanak man nagbakasyon ni dyan lugar da Mario Pasita. Ay na, nagaddayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Isudan ate eban nyo dito Kano mapan kayo idjay, amangan no saan da kayong tuman na palubusan nun nga agawid. Isudan ti umay dito nanang. Naganda yun tumot nga minti lugar dyan inasawa na. Isu nga rin di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Maktangan kayo lang agbiyahe, nanang. Kaya't nangarod tagaliwaksay. Apay ay alapdam bakit? Ay na, saan? Ang mga nutila may bagbagadang tumanan kan ni nanang. Ang mga no sugsugan da. Tapno isudan to, tipang tidan ni nanang itinabatbati adagana. Datayo, ti rumbeng amang ipatawidan ni nanang itinabati adagana. Datayo, ti kadkadwa na dito'y balay. Nukas jay nga agsakit. Syakmat, ti mangas asikasukan ko na. Siyak, ti gumatang iti vitamins na. Ken siyak, ti mangpakan ken ko na.
Isuarong banglaang asyak, ti pangipatawidan na iti dagana. Apay, di ka pa lamap na ititawid mo. Ay, pasita. Norarigan, si kati kalawaan ititawid. Tas ika mo tinakakaamuan ng gudgudwa kadag ititawid yaw. Pinilim pa itinapintas ti lokasyon na. Ay na, sumanao ka man ako nakon, Berting! Ha? Mayroon ranod ka ba ta? Ah, Maramot lang ka na tayo asang kapamilya, ter aramide. Sana ya? Siyak ti inauna, babae. Iso, rumbang la ang tinaramid ko. Awa na, no di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulab. No agkuneng-kuneng ka. Awa na, matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man tayo family house tayo, pasita. Ay, kawa na. Saan tayo na family house da ito, Manong Mario? Ah, Kahit ko asawan, balay min da ito. Tada kami iti asawak ti ng papintas. Sanin ama ko na a family house tayo. Ta, balay min da ito, Manong. Ah. Impatawidan ni Nanang kada kami. Tada kami mat, timang pakpakan ka ni Nanang. Pasensya kan, Manong Ang nasaysayatan, tay ibagak ti agpayso. Ta, amangan ki dino, adapay lan namnamaan nyo, pagbibingayan tayo. Awanan. kasta ya ading ko. Ketuan No kayat yo, ti umay agbakasyon, umay kayo latamot Ta silulukat mo, to'y balay me. Para kada kayo, Manong Mario. Agyaman nakading ko. Ay, kanun gayam. Ang mga noadaan mo mabayar, iti daga. Apay, ila kumutan, tay daga, Manong. Huwag ko ma. Ada kami nilakla ko da daga, iti lugar da bakit. Kaya't mi agatangan. Ngamawan paggatang mi. Iso na panunot ko nga ilako lang ang titawid ko adaga ditoy. Ay, sige Siya kung timang gatang. Ay, tayo sa balik ko mabayar, ading. Nay, apay Manong, di mo kaya't asyak, timang gatang. Saan ba ta kasta? Ada na ibaga ni anak kanya. Di ka masaksakitan Hanggang binarat mo ka no, tidaga na. Installment pa Ay na, talaga mo't akas dyan, ti presyo dyan dagana. Tanakita mat, pinabuldoser kon. Iso, pag numarak mo tin ano ti gastos ko dyan daga. Si Kamano di mo ila ko iti sabali da dyan. Siyak, ti manggatang. Mayat ka man wenno saan. Kan, siyak mo tan, ti mangibaga iti presyo na. Presyong agkabsat mo tin, Manong. Musabsabali, sana ya. Ila ko yung lagayam dagiti tawid yu adaga. Sa nabali na nang taigatang mi matiti sa bali adaga. Adadaga agatangan mi di lugar na bakit. Ay nananang, saan da mutla ang mapagnumaran ti dagada dito Saan da ang masikaso? Iso na saysaya at no ila ko dalangan. Ken may siyak mo ti manggatang. Awan sabsabali nanang. Sana mapukaw ti daga nga impatawid yo kadagiti kakabsat ko. Ta, siyak mutlaang ti manggatang. Kasanang war pasita. Pagsaritaan tanti presyo ti daga. Tagatanga mon. No mabalid na ket kas ko tapno maigatang kumutla dagos. Sige, no cash, nalakla ka ti presyo na, Manong. Ngam no kayat mo mo ti installment, ay kat, nangin na basit ti pagbayad ko. Anya? Ay, kasti kayat ko. Tapno maigatang ko adagos. Okay. Umay ka nga rod. Mapanta ije silid. Ije ti pagsaritaan ta, Manong. Kan, agpinirma ta iti kasuratan. Manang pasita, agbayad manan iti matrikula dya anak ko. Iso nga umayak manan agsingir. Anya? Nikat, no nakabayad akon. Nabayad ak aminan. Apay, di ka aglis-lista niya. Saan ayang aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, Manang? Nikat, adamot tayo in advance ko kan kaidi. Sana ya, nabayadak amin na, naging ga iti December. Apay ngay akasta, Manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kas nga agreklamo ka. Sige, sublimon ti daga nga inlakom kanyak. Ngam, bayadan mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakulan ti nagastos ko iti dayjay daga. Ay, nanang, nabayagan day tang uyok yun Linsam tumalab dagitay agas yun. Ay, bakit akmat nga minon? Umadan ni siguro na ati apit ko.
Mapantayo lang dyan ospitalan. Ay saanan, agimbagak tulad tano agimbagak. Di kayo mga ngarod agim imbag nanang. So nga ipa-confine kayo man langan. Ay, gastos lanay ta. Basta yung ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabasol no dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa, binaybayan kayo. So nga mapantayo dyan ospital. Yawid akon, jak kayatan dito ospital. Nanganusan nyo pa ilaang ti agtali na dito ospital. Naimbag dito, ta naka-dextrose kayo. No ije balay, awan dextrose ije. Nakapsut akon. Matayak matlaan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay, tani. Ado pa'y tijak nalpas. Masapol nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Hey, antuyin ti agas ni Nanang. Oh. Ay, nasaya at tadakan. Ay, sige, pag tumaramton ni nanang, tarumwarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapeles a pirmaan ni nanang. Dayta ka ti una imon. Imbis ati salunat ni Nanang. Ay, sus, importante da ito'y lakay. Narigrigat nga ilakad dayjay no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay ati di ka. Hey, di kan agsaupay. Ah, Nalawa ti daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng la asyak ti mang ipatawidan na iti dayjay. Tasyak met ti mang papaagas ken kuana. Oo, nailakay. ay nasaya tadakan. Ang sungsung abo ni Nanang. Ipadansa talagan. Aguray! Aguray! Irwar ko na gito eh. Irwar ko na gito papeles. Nanang! Apo, lakay, tulungan na ka. Igamam to'y tamark aginatang ko. Tapag tamark kak ni nanang sakbay amatay. Anya ka din dayta kan aramidan pasita. Is! Aday ka. Hala, timay sapay aramay mo nanang. Aday ka. Nang! Nanang! Nang? Nanang! Nanang, ala, nang, ay apo, no na paglakit din ta naabutak pa tibiyag ni nanang. Natayan ni Nanang. Ang dagita pa'y nati ibagbagamat. Ay, uwan. Nanang, ay napo, nasakit di po pusay mo, nanang. Hanggang, anyang arod ngay, no agpatinggala dito yan tibiyag mo. Awan mabalin me, nanang. Sige, kapi kayo. Ana, nakasarita ko ni Manong Mario. May papan iti da ito eh. Duan ababoy, tinaparte. Kat pagbibingayan tayo ate na igatang iti baboy. Kan agparti tayon to pa intun tabon. Manang, Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay iti naut-utang ko a pinagpapaagas ko idi ken ni nanang. wala manang. Sana problema dayta. Kenwen gayam. Siyak, tinang ipatawidan ni nanang iti nabatbati adagana. Oh. Tapno di yumot ko na. Oh, adto iti kasuratan. Oh, basaem ana. Tapno awan ti maibagbagam. Impabasak meten kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaham ka di daytoy. Apay tabarukong mo. Apay ngay. At na arikap ko abukon. Ay na, nasakit no igamak. Anya, ay sus. Anya dayta ngay. Ay, intag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mangan. Kimutong ka pa yan Kun bimakit pa yung tilangam. Ala. Agrobot ka, taintag pa doktor. Ay, nalakay. Apay ngay anada. Nagitigas to ya sakit. Jabay kaya tibatay. Ay, nasaan ka pa amatay? Magasan ka pa Basta surutom amin ngayon bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata, pagpaagas mo. Wala, hanggang kas na jackpot dyan nga, the breast cancer ko lang kay. Sigun iti doktor, kat saan pa yan nakaraw. Magasan pa ka no. Basta tong paalam amin ngayon bagat ti doktor. Wala kay. Uray maibus amin na kwarta talakay. Basta maagasan ak. Jagpay kayat ti matay. Di ka pa yung nakarumbot bakit?
Kito yung schedule ti parang kemom ita. Sana ya? May ibusan ti kwarta talaga. Ah? Isardeng kun san ti agpaagas. Awan kartatan. Adda pa ay. Usa rin ta pagpagas mo dayjay. May ibusan dagay. Awan kanantan. No ibusan ta daychay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Dahil takit di salon at mo, ti kapat ka na panunutan, tapno aging bagka. Abay ngaya kastoy di mabaspasama kanyak lakay. Abay ngaya jakmat lang amin nagimbang. Sige, agrupot ka kay din. Tama pa tayo, di ospital. Manang pasita? Si kamagayam, ana. Wan manang, kumusta kan? Kastoy ading ko nakapsutak lata. Ay na, grabe mo tikim mo to nga manang. Awan nga rod. Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan dagiti dagdagak. Kamdya mo laging bagan. Ha? Ay naku, kasyan dak kumading ko. Tulugan dak, tapno aging bagak pa. Wan, di ka madanagan. Nagsaritaan men ka ni Manong ti maipapaniti dayta. Amo mi akasapulam ti tulong mi ita. Iso asidadaan kami at tumulong kan ka. Gihaman na kading ko. Kat pakawanan dak ko ma. Nagbalinak ngamin nga gumakapsat yo. Yang hininot matlaan na ibos. Kapo iti pa nagpapaagas ko. Nabiris kunti bindot ko ading. Iso pagawanan dak ko ma. Ala, di mon panunutan dayta manang. Agpaimbag kakit di. Uwan, ikarigatag ti agimbag. Tapdo pasul nita, tinagbasulak ka na kayo, iti kamsat taning ko. Saan anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo no naagom ka iti padam at tao. Iso ano di mo kaya ti makarma, agsingsingpet ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasalitaan, di ti drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.